Tangsalo 48 Koromsora Bidhan Sabha Kendroni Nepaltila amchaio kaisa songchajak pandani bisingtwi MP Reboti Tripurani yak romwi Tipra Motha, CPIM tei Congress bodol yakarwi khung sara 42 nukhungni khorok 43 voter BJP ni bana romphaikha. Borokno lamsogwi naharkha MP Reboti Tripura tei BJP ni adongrok. Aini bumung khe Doranjoy Reang. Ang khe Tipra Mothani wngye phai phaimse. Aini logo o 16 poribar tongo tabuk. 16 poribar o emne 50 voter tini phaikha. Khe ulo o tre phaikhe tabuk chwng mama khe koyekta bata matangwi khe Demsora bisingni wngwi chwng phaima ba. Tre 50, 100 poribar ni target tongo, agami dino abo khephilai. Ang khe chwng hamyakmo karon wngkha, ei Tripura rajyo chwng mul busoto Tipra Motha ma thangkha, ebo abo chini bektigoto dus no abo, kebo khe dus kheya. Hai phano to chwng uchi tei ha, Reang jonojati rokno kendriyo sorkar babe ebong Tripura sorkar babe chi mannang Reboti Tripura saikhuma bai khe, akhe Khobendra Reang netritwe tini chwng boro o jero dukdan rimo. Betha khe chwng hamya ha, abo agami bisas khe je aro tre kaham ma khe jonojati rok, Reang jonojati rok tere kaham ma khe BJP o somorthon khe ni asa khe aini kok oron paikha. Yak ba BJP ni bana o samani borok, borok bwswk borok join kha phaikha, je borok ni thwinani tamo sanani. O Koromsora Bidhan Sabha ni omo Nepaltila, oro tini jogdan sabha. O jogdan sabha o 142 poribar ni 403 voter, besirbhag Motha, Tipra Motha ni. 8-10 poribar CPM tongo, tai 7-8 poribar Congress, bad rikhe hinkhe baki joto Tipra Motha. Oro chini khoroknwi netritwo jara Tipra Motha ni phainai, borokni kok chwng khnakha. Ek somoyo Congress tongmani, Congress yakarwi bo Motha o thangkha, onek asa twi no, kintu last porjonto BJP o borok jogdan rikha. Aboni main kok hinkhe oro borokni kogono chwng sikha. Poldangso no last assembly election 2023, oron borok vote riwi jiti rikha. Kintu bibinno jaga o chini complain, ang kisudin age Chisingsara ang thang phaio. Election ni dino sapo bo. Ang ekbar jiti kha khe protek 15 din pore, 20 din pore o elaka o phainai. Masa waisa le jekhai phano phainai. Tabok prai 8-10 mas kawi tongkha. Waisa phano chehara se phunukya kho. Hinkhe a Chisingsara para gana twi tabok national highway wng tongo. Hinkhe borok nuk tongo je Narendra Modi je khai tongo. Hinkhe oro bo tini khnakha je lama, twi, current, mairung mangna charimani Narendra Modi jekhane 3 bosor charikha corona, tabok 5 bosor. Hinkhe borok le chwng Modi le 8 bosor charinai tabok, borok le 8 din bo chari maya kho, jeta kok. Hinkhe abo hai rok public tabok bichar khiyo. Sudu Tiprasa, Tiprasa hin kuno lab kwrwi. Tiprasa hinwi sawi Bidhan Sabha o hinkhe 22 jon wansano bo borok prarthi rikha, aro borok Tiprasa tongsi. Aste aste bastob no buji paikha chini Tiprasa rok bo. To aboni bagwi no Modi hai to mumkin hai. A kok borok chajakha. Karon Narendra Modi tong hwnkhe joto kisu no sambhob. Ar onno baki party jeswk phano satta abo sudu bason simi se mairung mangna se 8 din chari maya hinkhe. Baki no to lama, twi, hor, current, 2000 bata, omuk somuk, abo to proshno se phaiya borok rinani. Kaje Tipraland je dabi, abo bo borok khaiya. Hinkhe tabok khe montri wngna simi se dabi khaio. BJP no khali alliance o chwngno nadi, nadi. Abo hai mang se sao. To aboni bagwi borok bujikha, Motha o kam khe lab kwrwi. Aboni bagwi no tini 403 jon eto bishal songkhai o assembly area ni borok chini BJP o jogdan khaio, chwng borokno lamsogwi nango. 142 poribarni 403 voter. Sir, tei kaisa.